Je prépare mes couleurs sur deux palettes différentes. La première pour préparer la couleur du haut du ciel. Je crée une couleur foncée avec du noir d'ivoire et du blanc de titane dans laquelle j'ajoute l'ocre jaune pour apporter une tonalité de gris plus douce. Je prépare ensuite la couleur du bas du ciel, la couleur claire, sur la deuxième palette. Je mélange du rouge primaire avec du jaune primaire, de l'ocre jaune et j'y ajoute du blanc de titane pour adoucir ma couleur et créer mon orangé. J'additionne du médium fluide mat pour renforcer ma couleur sans la changer lors de la dilution à l'eau et réaliser ainsi mes dégradés. Je prends un pinceau large que j'humidifie, puis je prends ma couleur grise sur ma palette que je viens appliquer sur la toile. Je ne démarre pas au bord pour ne pas créer une masse trop forte. Je prête attention à la régularité du geste pour homogénéiser la couleur sur la surface. Je répète l'opération plusieurs fois. Il faut être rapide dans son geste pour éviter que la peinture ne sèche. Puis dans un geste de va-et-vient latéral, j'applique ma base colorée grise en y associant l'orangé pour créer le dégradé et fusionner ainsi les teintes en descendant petit à petit pour amener vers l'orangé pur. Pour terminer mon coucher de soleil, je mélange du blanc de titane avec du jaune primaire et de l'oranger.